Phre achiklo niphai phli arni Dolamara Mini PHC along nelitum apherangke ahin pen kahumri dam ahut laboratory room, male female patient room lapen maternity labour room kadure anparta pharmacist lapen accountant atum sitame kadure abirta riponlong. Health is wealth pu areng kelok alam pen kipu asar lamthe abangphutin sitame aning do tahai. Bonta ok pran kemesenji aphan aphrangsi se kachelang ahem mate hospital along se kelang iji ason amung chokplang nangji. Anlote kesodet abangphu bangphi atum sitame mesen pen se chelang ponlong pamepo lapen ok pran mepon phunpo. Kedamtang niphai phli arni Dolamara PHC along nelitum apherangke kahumri dam ahut jasemet se kachelangji aphan kasiksak thepik kedo asonsi thekdam longlo. Atheke non amat se kelang atum mate doctors atum a-quarter alongsi observation asai klem ponbomlo. Lapen technicians atum sitame laboratory alongsi kenangsot asai kedo anta asap sovet a-room alongsi sai klem pon nangkoklo. Anparta pinso arloso aphan kaprek kaprek patient room kavedet ajok aphrang CRPF atum kaboha kemban kerak thang alongsi se kelang ponbom amohor thekdam longlo. A-department kachepahemphu atum labangso adim aphan tame nangkelang kenangsot pima ladak facilities tame ave lapen labangso ahem tame ketangte si dodi. Nanglitum chini ma labangso ahem ningkan ko-an ladak ke, keparjap tang ke? Aningkan abang la-an aningkan abang ke puthekthe tame laso, mane laso hospital opening ni aphrang pen aningkan throk aphrang pen laso ateng si dolo. Di. Oh, pini aningkan laso ahem ke laso ateng kan tong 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 tong. Te se kachelang atum aphan tame non mada a-room ave, bed ave ba lapuson kemesen a-facility ave, laso aphuthak nanglitum pilo? Laso aphuthak sitame lalo aphrang CRPF atum si dak kedo, laso CRPF atum laso ihum ahem isi a-hall phetan do laso ngi do ni. Laso a-hall si non haso hor triple masi laso along si non laso atum aphan ke bed throksi nerkep ne do ladak la si lom. Lapen jasemet so-arlo atum oso mahang pathekji pulote aphrang hospital ban Borbheta alongsi dam nangkok titi puta staff atum nangthandun. Halapu lockdown aphrang pen ihum RCC building hospital kimlo. Bonsitame pini arni anta tangtelang puta SGB Borsing Phangcho pen nangpachinidun. Lapen Doctor Gogoi penta labangso aphuthak angsong pen monit vangsi lahai aphuthak lang tekanglo puta nangpachinidun. না, delivery room লাগে। ডেলিভাৰী ৰুমটো ইয়াত হোৱা নাই। হোৱা নাই। আচ্ছা, এইটো বিল্ডিংটো কিহৰ বিল্ডিং হয় এইটো? এইটো বিল্ডিংটো হস্পিটেল বিল্ডিং বুলিয়ে বনাইছিলে। এইটো আমি ইয়াত শ্বিফ্ট কৰাৰ আগতেই এইটো বনাইছিলে। তো এই বৰ্তমানলৈকে ইনকমপ্লিট ষ্টেণ্ড হৈ আছে? ইনকমপ্লিট এইটো। কণ্ট্ৰেক্টৰ? কণ্ট্ৰেক্টৰ কোন আছিলে সেইটো মই নাজানো। এইটো মই এইটো কি হস্পিটেল, এইটো ইয়াতেতো পেচেণ্ট চোৱা হস্পিটেলটো নহয় এইটো। অকল ডক্টৰ ৰুমছ কিবা কিবিহে হ'ব চাগে। তো হস্পিটেল বুলিয়েতো মানে আমি জনাত বনাইছিলে। কিন্তু হস্পিটেল নিচিনা হোৱা নাই নহয় লগা এইটো। নাই, এইটো আমাৰো লগা নাই। হয়, হয়। Keso kachelangbom abangphu bangphi ahin pen sitame sopinso lapen so-arlo atum aphan se kelang room pachiprek asonte mesenji puta nangpachinidunthu. Se chelang rapet asap kechelongle asonsi nelitum theklong. Kosonlo pupo ke? Lasonlo, chelon mane belek belek si kemile hai. Belek belek do asonte de. Oh, to. Mane separate separate room hole? O, single single room, beta chena ke belek hobo lage, beti chena ke belek hobo lage. Thik ase. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.